Masak-masak nasi, bilalang kupu-kupu, abang jarang pulang, rinda jarang digoyang. Etek! Astagfirullah, kalian tagiah nan mambuek den takajuik, eh, jolah den pangajuik. Sep, Sep, assalamualaikum, Sep. Sep. Waalaikumsalam. Eh, kau, Ros, apo kaba tu? Sep, apo, Sep? Dek itu, ha, Sep, apo dek itu, ha? Apo-apoan kau ko, joleh-joleh lah. Sampai ngos-ngosan den sanak, padahal den ndak pacu lari bagai doh. Amak ang, Sep, amak ang. Ha, manga amak den, Ros? Ko, ha. Baa lo ko ni, maso bantuak iko 20 ribu lah uni mambayia, ndak ado mambayia-bayia saparo iko doh, ha. Den maojek, maso den soto lo mambayia. Yo kan awak baduo naiak di ateh Honda ko. Den ojek, uni nyo maojek. Den tu uni mambayia sadonyo, ndak ka den lo soto mambayia doh. Yo awak baduo di ateh Honda ko, masa den surang sanak ka mambayia? Eh, dima-dima urang maojek lah ni, inyo nan mambayia, ndak ado urang ojek tu soto mambayia doh. Tu kok surang den maojek Honda ko, den mambayia sadonyo tu. Aneh lo uni ko mah, nampak bona, ka nampak bona uni ko ndak pernah naiak ojek, bajalan kaki soto tu. Ndak nio tau den doh, bayia 20 ribu. Indak den doh. Viral amak ang, Sep, di-uploadnyo dek akun Update Payakumbuh. Deh, baa lai ko, malunyo den leh, lah bara urang yang nonton? Ha, 113 ribu, padahal sajam yang lalu baru. Deh, baa lai tu eh, lai bisa awak minta hapus postingannyo tu eh? Deh, ado-ado se amak den konyo sanak, kok viralnyo sa-Payakumbuah ko, yo lah payah den. Kok minta hapus bona ang postingan tu eh, pastilah banyak yang nonton, pasti banyak yang download tu ah. Deh, baa lai tu, viral amak den teh. Iyo dek ang. Ha, lah 800 ribu yang nonton ah. Jadi seleb dadakan amak ang lah tu. Deh, baa lai tu eh, malunyo den lah. Kadang jadi hiburan lo dek den kalakuan Tek Linda ko sanak. Potang ko jo urang Garendong liau bacokak. Gara-gara urang Garendong ko mangklakson di muko rumah liau. Manyo amak ang tu, Sep, bisa lo den pansos kan, bisa lo den viral tu ah. Ndak ka pansos-pansos ko jo amak den deh, Ros, tambah viral nyo beko. Kecek lah ka amak ang, Sep, suruahnyo posting-posting, kan dapek endorse nyo beko ti. Kok dek viral nan lai elok eh, ndak baa juo deh, ko indak, dek gara-gara bacokak jo ojol ti ha, tambah malu nah den. Kama lah ka den suruakan muko den ko sanak eh. Malu den eh, kok tau kawan-kawan den baa lai tu. Ndak baa bagai doh, Sep, bisa dimanfaatkan keviralan amak ang tu ah. Kok mode itu kau koncang kau ye, mode boruak di aia pisang, koncang bitu ah. Rasa minat senang eh, di ma ado kesempatan di situ ado den. Deh, indak den doh alah tu am, lagian amak den ndak ado di rumah lah, pailah kau leh. Eh, bitu, Sep. Oh, iyolah, kio den cari amak sampai dapek. Ha, lah bisa bontuak kali ko den ambiak ah. Bialah biko den hubungi si Ijal lah. Manga video-video den ko? Etek kan viral kini eh. Viral-viral lah, lah dek ang eh. Tek bisa diboli kliki etek separo, Tek. Baa lah mamboli kliki separo den, pai lah, lah, usus pai lah. Tahu ndak dah, pas den nongki jo si Yosep di tapi Tangagam tu eh, dijalang dek amaknyo. Ha, tu ko den bongi paja tu? Iyo, diri dek amaknyo pulang. Deh, yo bahayo lo yo. Eh. Eh, Hen, culik dek ang ko ah. Bantuak iko 20 ribu lah uni mambayia, ndak ado mambayia-bayia saparo iko doh ha. Den maojek, maso den soto lo mambayia. Yo kan awak baduo naiak di ateh Honda ko. Deh, yo bahayo lo Tek Linda ko, dek ang lah sajuta nonton nah. Dak alau lah mak si Yosep tu deh yo. Eh, bocah, dari ma ang? Ni balian video nan etek-etek viral cako ha di situ ha. Ah, situ awak dah, Hen. Nah, apalah? Nah, apalah? Masak-masak nasi, bilalang kupu-kupu, abang jarang pulang, rinda jarang digoyang. Etek! Astagfirullah, kalian tagiah nan mambuek den takajuik, eh, jolah den pangajuik. Baa dek Tek pocik-pocik jo kaliki ko, Tek? Ka barubah jadi omehnyo. Tu baa raso, Tek? Raso a ang ko, tu takajuik den, ndak mungkin den babunga-bunga dek ang doh. Kalian tunggu den balas dendam yo sanak, ndak den sato doh ka dikajuikan doh. Ndak raso dikajuik den, Tek. Etek kan viral kini, main TikTok awak nah. Viral baa lo den? Viral video den nan manyosah di Bonda patang, Hen. Tengoklah video Etek yang iko, ha, nampak lah sampai 2 juta yang nonton, viral lah leh. Ondeh, tanolah nan kayo. Baa dek bisa viral video iko? Dari dulu tingkah aneh Tek Linda ko nan kaleleh sanak. Tu kini lah viralnyo baruak den leh. Eh, tu lah bisa etek jadi seleb tu. Takona dek den ba dek bisa etek bacokak jo ojol tu, Sep. Tu iyo dek ang, ma lah mungkin ka den bayia ponuah dek ang lah. Den sa baduo je nyo di ateh Honda tu. Potang lah, etek samo jo den dak. Pas den isi minyak, ndak ado etek mambayia saparo ka den tu. Eh, itu beda lah konsep nang tu mah. Samo Tek Linda ko jo den ngapa sanak-sanak, ndak ado nyo manolongan den mambali minyak dek kalian doh. Justru mintak balian jus mangga nyo jo den. Pas sampai kumbo manengok video etek, araso hati etek. Deh, tu baa caro mahapus nang tu, Hen? Kalau ka etek hapus bagai percuma, nyo tek lah bajutaan urang yang manengok. Deh, tu baa lah image den nang tu, Hen, ha? Joleh personal branding den ibu rumah tangga super nang kalian sanak, ndak mungkin den rebranding doh. Ado ciek caronyo, Tek. Baa caro nang lai, Jal? Atau den sogok ajo lah yang punyo akun tu, Jal? Tak sogok, tak sogok, alah keri, keri, keri. Oi guys, dari ma kalian? Baliak dari rumah Minas nang kau. Kau baliak dari ma, Ros? Dari rumah Yosep dah. Lah batengok video yang den kirim cako? Olah dek kau, Ros, basuo lo kami jo Tek Linda tu situ cako ah. Dak alang amak si Yosep tu yo, Ros? Basuo kalian jo inyo tu. Baa nak kalian kecekan ka den? Ma tau den kau mancari Tek Linda tu cako. Ka manga kau jo inyo emangnyo? Ma tau kok pansos den jo Tek Linda tu bisa naiak followers den. Bialah den cari Tek Linda ka rumah cek lu. Pai cek, Ros. Deh, baa caronyo lai keh, ha? Lah banyak yang nonton, nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dari ma, Mak? Dari Porak Kaliki wak nan pailia tanah, baa tu? Deh, amak malu-maluan den se nyo, malu ah den lah. Percuma se amak den kok ba-HP nyo sanak. Ka ditingga jo akhirnyo di rumahnyo. Malu dek a lo ang, di luang pakai suah kolor model Superman. Indak dek video amak ko ha, liek lah ha. Deh, tu baa caro lai, Sep, lai bisa dihapus itu deh? Yo amak ado-ado se, tamang-manga amak. Den sadang panik-panik ditambah lo dek anak den ko sanak, baa lai ko yo. Tu den lo nan salah tu. Tu sia nan dak nyo den salah lai, jorong, bupati, pemerintah keh. Itu baa caro nang lai, Sep? Deh, ndak tau den doh, Mak. Sorah lah, Mak. Tek, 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 Tek Linda, Tek Linda, buka lah, Tek, Tek, Tek. Sia lah, Tek? Buat video awak lah, Tek. Viral lah, Mak, ang. Action. Ada malam. Viral. Dia di-upload je dek akun Action. Viral lah, Mak, ang, Sep. Di-upload je dek akun. Action. Viral lah. Selebel. Dia apa ni? Eh, mantap juga lah, dua. Seleb dadakan amak ang tu. Eh. Iyo. Viral lah, Mak, den teh, itu lah. Ayo tu, Bang. Tak ka pansos-pansos ko jamak den deh, Ros. Kalau, lah, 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 lah. Ini kan viral, Tek, eh. Manga video-video den, video aku. Situ anak, Linda jarang digoyang. Etek. Ondeh. Oi. Kalian, kalian tagiah nak buek toko juk den ni abang ojek ko, eh? Tapi itu dulu. Nah, ado etek mambayia tu, bayia tu. Kamu tu nak kamu kecek lah sampai kumur. Eh, lain. Ado ciek, Cak. Lai, sian. Sian. Sian.